KSA Inglong Poi Hin Pen Baida LP School along Education Aputhak Chirok Tokame Kepadupon. Paikuni ni Pain Koratrok, Surihinra in Koraka Thomarni, KSA Inglong Po Hamren Head Branch Penchipatir Ponsi, Baida Lapen Opilangso LP School along Education Awareness Program Ajay Me Kepaman Pon. Bangswami along KSA Hamren Head Branch Amepu, Timut Hirong Pipen Japonse, Adabapor Malom or Samarapan Asanason Kachipati Paduponsi, Puthot no Itami Pipa Zirpon. Pirthea Make Mate, Ametangaja Kong Jongsi Donangji Polote Aprangsi. Tok lang ke doa kenang sot nang likit hega sonan ke maduta nang thiun ipusi ardi do jot la pen ka charlie hina kenang sora puthak mielong than mumpon sonsi ke bang ji arni sitami alang letuma hin pen atto kono along ke doa school college la pen preexam arong along tamil lapuson education puthak chirok to ka me deng pon thu bom ji pusi alang letuma hin pen than pachini pon sonsi bangso mielong alihisar po man pen KSA Hamren Regional Committee me phu prosonto intila pen kongchen bang Anthony Tiso tum pen chenglok lo than bang SGB GB la pen Keding atum cetong dun si mielong RD pidun. Hamren perosta mintinang kilo birta Malong News. KSA Baida sub branch pen pati pipon sila dak upilang so la pendak Baida school home ni pangrung sila dak education na hin sipapan ni pan si cirak to kamay nang denglo laken ni tum KSA Hamren Regional Committee pen labang so ciklo tarik proxier ni litu methang asai hem regional committee asai hem lo CC lamrai deng polo je ki ongdung atok anu long bang jasemet pet atok anu long bang kacharli ai hin pade kacharli kenang sot buka pacini nei ba kenang sot lang tu mat hasi atok anu itu meledak pinilang dam bulute baida son ta itu ke papi ko badim la ladak towar ta bilang jonon ini tun ke bang kami sung piklo asa miladak school do la siladak kacharli so martum la pen parents guardian atuma phan la pen ladak master atum koson si loket han mau so martum pen koson si kachan chimu mala hay puthak nitum kachini mate education hen cherok to aphan nitum ladak na humri lo la pen labang solong lilitum thekpon long lo isi ningkarong pon par pika message nitum long pon lo baida upilang so an ke pa phi khoba dim sitami pinini tum art competition kipi along participant student dim sitami mesen art tang paklang lo lapen ladak lunjir tami itu student atum pen performance sitami nilitum mesen tum thekpon long lo lasimil tum karbilo charlie song Hamren Regional Committee pen ladak baida hawar arat atuma pan ke wang jiar ni bangke jong siladak high school labang so LP school of foundation school jong si langdun pame pen ladak kachar lia mumar tumapan itu right track education na hin konat kupi anat kepang no dun pen si kipa prangji malapen kupi ake me ake no long pen kacheng rai dun si tu quality education ke long ina pan dak pen ali chepalong thai pusi ni tum ning thedam son si upilang so LP school fan sa me tum performance pen si tum ning thedam lo je kewang jiar ni bangke lapuson cerok tok education na farman cerok tok nang bibom mate parents guardian lapen master tum sami lo theknangi poso martum phanjong si pene aning paluchok polotangte ladak men sami education na hina bangke prang prang doni pasing tum theklong lo lapen lake ke chengsi lang itum KSA Hamren Regional Committee under 60 branch do labang so 60 branch along sami labang so education awareness just met pet grassroots abang ke nitum kibi edji phani tum ke mang dolo lapen ke lachot kali nitum regional committee pen sami nitum college level phan sami si hedung education awareness lapen anti drugs ayo ya puthak sami nilitum kachathan chimumi phani tum kengkam che yor pon mate kachisik pon dolo nasi kadokawe sarkur karbiarat sami dak nilitum long for or na kipidunji jakong horang na kipiduni phan tuning rilo lapen abang ke nilitum labang so platform penili Karbiang long autonomous council education EM sir Richard Tokbia pan kachuning rikang tuma bangke lapulo alangli met napen chithur ponsi edam tang ani tame education ke pa mi nangi pan education civilian to halaso tame education vigilant halaso nang punelo lape halaso tame tum ko pare dunlo lasi non tame nilitum alangli ake manglong nilitum da karjab dunopot nilitum ke claim ke damalong konat ni master tuma pan complain dokok mate konat ni kupine school along kele nangi hormu kele le dolang desk bench pen cheklok kaprek kaching thura mustak tumi kinang ji dolang pu along niltum lam theke pale long anstami alang li ardi nang pidun po busi ning thelo lapen ardi nang pidun vek nang pusi nilichuning Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.